Mi no ta un músiko, pero mi ta gusta músika. Mi stem aki ta zona Sharon Young Young. Sí, Young Young Young. Di mi haña Zilver Anjer den Palacio na Amsterdam y ora cu esey a pasa hendenan a bisa pero tin asina hopi cos bo nos mester traha un documentario. Nan a acerca Rebecca nan a bisa Rebecca tin asina hopi aspecto cu el a traha riba dje cu den e profile cu el a traha no ta suficiente. Anto ora nos a cuminsa. Traha riba e script y tur cos pa bini na e documentario. Nos a ta bezig ongeveer un cuater cinco luna, Covid a dal aden. E ora e mundo a cera y Rebecca a bisa e no ke traha un cine cu tur hende cu un mondkapje bisti. Anto ora nos mester a warda aki aya nos a haci y tur e programa a cambia pasobra cu Covid henter mundo a cambia. Ke men anto despues di Covid e ora nos a. Nos a sigui kuné i awe òf awe no e ta kla kaba un luna òf dos luna, tres luna pero nos a warda e festival internashonal di film na Kòrsou pa pa Rebecca tabata ke pa drenta den e e mundu ei i el a wòrdu aprobá i dor di esei nan hink'é den e programa na e festival internashonal di teatro na Kòrsou. Dor di skarsedat di buelo i hopi rubiano kier a bai wak anto rei El a haña permiso pa pone awe e premiera na Aruba, un so awe. Anto mi a bisa Rebecca, bo sa kiko? Mi ta konosí pa mi kolekshon di arte, mi ta pone, nos ta hasi film, mi ta pone un eksposishon di arte i i mi stima músika, dus nos ta kombiné ku e músika. Dus nos a hasi ègt un anochi kultural. E idea a bin 2018, Alice a worde otorga e Zilveren Anjer, cu ta un un honor masha grandi den Reino. E ta pa full Reino y no tur ora un hende di Caribe Hulandes ta hañ'e. Y di Aruba e tabata e di tres persona y e prome muhe pa hañ'e den tur e añanan cu e premio ta existi. Anto ami a haña e honor, mi a worde pidi pa traha e profile p'e pasobra ta masha protocol. Tin ku e premio aki e hende no ta duna un speech pero nan ta haña manera un profile ku bo ta wak pakiko nan ta haña e premio. Anto ora mi ta bezig ta filmando esei ku ta un kos di sinku minüt, mi di manera pero esaki no ta tur kos, esaki no ta kapta tur kos ku Alex ta hasi. Anto ora nos ta bezig asina despues dus mi ta edit mi ta entreg'é anto mi ta papia ku otro hende i otro hende tambe no no Alex meresé un documentario mi di oke. Laga mi bai pensa develop e kon mi ta bai hasié. Anto e idea tabata pa volg e te ku e baha di Prins Bernhard bestuur Cultuurfonds su bestuur ku tabata suppose di pasa fin di dos binti binti pero covid a dal. Anto net tres siman prome ku nos ta suppose di kuminsa filma ya anto e ora e kos a kambia i ora por fin shete seis shete luna despues nos a kuminsa mag di filma no tabata tin tur e events Alice ta puntra Prins Bernhard Fonds tur ora ki dia mi mag baha nan ta bisa no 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 bo ta baha via zoom dus ata nos ta keda filma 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 i al fin al cabo Nos a filma dos aña. Elvis ta un persona hopi konosí den nos komunidat, un persona ku un trayektoria hopi largo, ku a kuminsá komo direktora di nos Biblioteka Nashonal i despues a tin diferente enkargo, entre otro di sekretario di Ministerraad i tambe otro funshonnan den Prins Bernhard Cultuurfonds i mas diferente proyektonan a hiba hopi proyektonan grandi riba e tereno di arte, kultura i literatura. E ta un íkono riba e tereno aki i e dokumentario a duna realse na tur lokual ku ta su trayektoria i tur e trabounan, e oeuvre ku el a hasi den su den su kuarenta òf mas añanan di servisio ku e tin. E ta un dokumentario ku ta duna un bon bista di kiko un hende ku hopi pasion i amor pa arte, kultura, literatura por duna na su pais. Tabata pa mi un placer di por a asisti awenochi aki den un Cas di Cultura totalmente yen, yena cu artistanan sigur di arte di Aruba. Personalmente mi ta un hende cu ta encanta arte y tambe locual ta trata e cultura di Aruba y awenochi mi ta bisa cultura a celebra. Anto pakico? Pasobra nos a celebra e bida. E logronan i tambe e kariño nos a sinti, e kariño nos a sinti tambe e afekshon di E asina yama, segun e documentario tambe, e mama, bo bisa, un di e mamanan di arte y cultura di Aruba, señora Alice van Roman. Masha, masha pabien na e producers nan tambe, me Rebecca Rose y tambe e team cu Jonathan Vieira y demas producers nan. E tawata un honor hopi grandi, mi ta gradici wak, bo por mira, hendenan a sali contento awe nochi. Masha, masha pabien. Mi respet.